Tidak berikut bisa punuan to saja. Kalau nanti awak lari katuju dari gili dan awak katuju dengan siang lari di situ berurang masa malam aku dialog sama awak katuju dapat bertemu terjadi duo dialog awak anak katuju dapat memantap terjadi duo dia uang kamu mati dalam maniai nampakkan mana dari dosa yang mati dalam maniai nampakkan mana dari dosa Pak Haji laino tibo dari balai rupila sama lawako samantang batu kita pula sama lawako Pak Haji nanto saja mantang batu kita pula Pak Haji nasi malam kola indah panjang aja Bali juga tolong berhenti ya dari kawan ya kawan ini tanu
Bingung ang hati na bingung, di sa punyo ang iyang sadyo. Pikir na abi pikir, may mo na maraso, ilahi raso kalay, tiba-tiba tando lupo, ilahi raso kalay, tiba-tiba tando lupo. Hop, hop. Pagi yang pulo suaronyo ulang dan ulang tahun ko mapasar dari Pak Jinasir ulang dari semulo bagi ayah sayang seketik kemudian suara pagi awak selama ulang tahun hadiah dari kawan tak tahu ya oh dari Pak Jia kan bukan sekolah oh enggak kenapa ini kami do ya nah lalu dari Pak Jia deko ya kita melihat ulang tahun. Bingung ang hati na bingung, di sa punyo niya masadyo. Bingung ang hati na bingung, di sa punyo niya masadyo. Paganda ala di bari, paadi ka nga itibo. Pagape kanda adi ati, tadape padanyo kito. Kodape kanda